Mudah sekali. Boleh enggak? 0822. Iya. 2577. 22.